the concerned units to pay jointly. However, only State Bank of India, which took possession of Sunrise Zinc, gave an initial check of 1 lakh something, while the other units concerned, like Samrat and other units, they have refused to pay and they approached the court. So presently, the entire cost has been borne by the Goa State Pollution Control Board, and the entire matter is in court, so it is sub judice. पुढला प्रश्न श्री नरेश सावळ. 3B. Sir, answer as per circular printed. Speaker sir, म्हजो क्वेश्चन आसा वोकेशनल टिचराचेर. As per circular number DVOC/373/2001-2002/434 dated 05/09/2006. So, जे वोकेशनल टिचर्स 5 वर्सां कंप्लीट करता तांकां रेगुलरायज करचे अशें सर्क्युलर आसा. आयज म्हाका दिसता गोंयच्या सगळ्या हायर सेकंडरी जवळ जवळ 45 वोकेशनल टिचर्स रेगुलरायज जाल्या. तातूंत 24 जावंक ना ज्या टिचरांनी 10 वर्सां 12-15 वर्सां अशी कंप्लीट केल्ली आसा, पूण तरी ती आजून रेगुलरायज जावंक ना. कित्याक जावंक ना? स्पीकर सर, वोकेशनल एड्युकेशन जी स्कीम आसा ही सुरवातीक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम आणि जी साधारणपणे सगळी कडेन तिचो नेचर हो टेम्पररीच आसलो. इट वॉज ओन्ली इन गोवा की ती स्कीम सेंट्रलान डिझोन केल्या नंतर गोंय सरकारान घेतली आणि गोंय सरकारान सुरवातीच्या काळांत थंय टिचरांक रेग्युलर बेसीस स्केलूय दिली. वोकेशनल एड्युकेशन हे टेम्पररी आसता स्पीकर सर. जशें मार्केटांत गरज आसता तसो ताका क्लासीस दिवप, तेचो नेचर परमनंट नासता आणि त्यामुळे एम्प्लॉयबिलिटी पळोवन ते दवरप आसता. डिमांड आणि मिसमॅच, डिमांड आणि सप्लाय हेचो मॅच करून ही गजाल चलोवप आसता. गोंय हे म्हज्या अंदाजान एकमेव राज्य आसा जंय ह्या टिचर्सांक रेग्युलर स्किल्स दिल्यो. ताच्या नंतर मागीर जेन्ना हे लक्षांत आयलें तेन्ना मागीर वोकेशनल टिचर्स कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस घेवपाक लागले सरकार. सादारणपणे 2007 ऑनरेबल मेंबर जो म्हणटा त्या वेळार एक सरकारान निर्णय घेतलो की ज्यांकां 5 वर्सां पूर्ण जाल्यात कॉन्ट्रॅक्ट बेसीसचेर तांकां आमी रेग्युलरायज करुया म्हणून. आणि त्या सर्क्युलर प्रमाणे साधारण 2009 पर्यंत स्पीकर सर रेग्युलर केल्ले दिसतात. ताच्या नंतर साधारण 24 टिचर्स 5 वर्सां पूर्ण जाल्ले आसात जेंकां रेग्युलर करूंक ना. एक्चुअली कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस साधारणपणे जास्त आसात, 64 आसात म्हज्या म्हायती प्रमाणे. भितरले 24 जाण हे 5 वर्सां पूर्ण जाल्ले आसात. फाटल्यांक बेनिफीट मेळ्ळा त्यामुळे फुडल्यांक दिसप स्वाभावीक आसा. आमी तेचेर विचार करतात आणि शक्य जाल्यार फाल्यां एड्युकेशनाचे डिमांड आसा, जमल्यार हांव घोशणाय करीत हेच्या बाबतींत कितें तरी. थँक्यू स्पीकर सर. म्हणजे परमनंट करतले अशें आशा धरूं येता, एश्युरन्स मेळटा. बरें स्पीकर सर, ह्या भुरग्यांक 10,000 रुपया सॅलरी दितात तुमी ह्या टिचरांक. आयज पियून सुद्दां किंवा स्विपर आसा ते 12-13-14,000 घेता. आणि आयज जे हायस्कुलांनी तुमी वोकेशनल टिचर घेतले तांकां 17-18,000 रुपया पगार मेळटा. आणि हेंचेरच कित्याक हें अन्याय? तांकां 10,000 रुपयाच कित्याक पगार? स्पीकर सर, हांवें सांगलें तशेंच फाल्यां एज्युकेशन डिमांड्स आसात, फाल्यां कितें तरी दवरुया. तेच न्हय, ताच्या शिवाय पार्ट टायम टिचर म्हणून आसात, डबल पार्ट टायम टिचर म्हणून आसात. सरकार ताच्या खातीर व्यवस्था करता. फाल्यां आमी उलोवया ह्या विशयाचेर. थँक्यू सर. श्री रोहन खंवटे.
ऑनरेबल सीएमान जशें म्हणलें ह्या वोकेशनल हातून पार्ट टायम डबल पार्ट टायमूय आशिल्ले आनी आतां तुमी नॅशनल स्कील डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हाच्या माध्यमांतल्यान तुमी यू आर प्लॅनिंग टू गिव मोर स्कील डेव्हलपमेंट हे वोकेशनल ट्रेनिंग समज तुमी फाल्यां घेतात ऑर कितें तुमचें माध्यम आसा जाल्यार वील दॅट बी अ सेपरेट एंटिटी ऑर वील दीस बी अटॅच टू दॅट पर्टिक्युलर एंटिटी? स्पीकर सर, नॅशनल स्कील डेव्हलपमेंट फ्रेमवर्क जें आतां एडॉप्ट करचें आसा तें नव्यान जरी आमी केलें तरी ते एडॉप्ट करता आसतना आदले टिचर्स जे परमनंट नेचर दिल्लो आसा किंवा आतांय दिवपाचे आसा ते आमी तातूंत एकोमोडेट करपाचो आमी प्रयत्न करतले, नाजाल्यार ते टिचर बेकार पडटले. त्यामुळे ताका रिलवंट जे कोर्सीस आसात त्या रिलवंट कोर्सीसांनी तांकां आमी मर्ज करतले, कोण भायर पडचो ना हाची आमी काळजी घेतले. हातून अर्थ आनी अवती मातशें पार्ट टायम टिचरांक फकत 5,000 रुपया पगार, अर्थ म्हणजे तांकां मेळटा 5,000 रुपयान कितें गावतलें आनी डबल पार्ट टायम म्हणल्यार 10. स्पीकर सर, आयचो शिक्षण मंत्री हो शिक्षक आसा, त्यामुळे फाल्यां हांव दवरता ह्यो गजाली, फाल्यां हांव करता. स्पीकर सर, सिद्धार्थ कुंकळकर खूब वर्सां उरलां हें, म्हाका खबर आसा. फाल्यां निलेश खबराल. आतां जें सांगलां तुमी ऑनरेबल सीएमान सांगलां की फाल्यां सांगतले म्हणून, हांव इतलेंच ऑनरेबल सीएमाक सांगूंक सोदतां की असले वोकेशनल कोर्सीस जशे आतां सेंट्रल गव्हर्मेंटान स्कीम काडल्या, ह्यो वोकेशनल टिचरीची एक बँक करचो, म्हणजे टिचर्स बँक, की खंयसले कसले क्लासीस जर ते करता तांकां युटिलायज करपा, नाजाल्यार स्कील डेव्हलपमेंट येयले मागीर आनी कसले वोकेशनल येतले आनी कितें स्किम्स येत रावतली आनी टिचरांक मागीर खंय तरी हेंच आसना. हो हेच टिचरीक घेवन बँक करचे की वेगळे वेगळे स्कीम जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे येतले स्कील डेव्हलपमेंटाक हांकां युटिलायज करपाक, हे मातशें तुमी फाल्यां मातशें हेजेर विचार करचो. स्पीकर सर, इतलें. फुडलो प्रश्न श्री विश्वनाथ To ask question 4A. होरे. Computerized sheet. Because I would like to know from the Honorable Minister for Forest if there's any notified squad or any group of officers that is specifically notified or designated to check on illegal tree cutting in the department. If so, please give me the details. Speaker, sir, to expedite the process of tree felling, illegal tree felling, No, is there no, I'm not asking illegal tree. Is there a notified squad? Is there any squad to keep a check on illegal tree cutting? Speaker, Notified by the department? No, I don't think there is a particular squad, You but have any when system to complaints, check it? Whether you have any system to check it? Is there A a notified squad. squad? If there's a Squad notified squad, I just want to know if there's no notified squad. there is no notified squad. Speaker, sir, the reason why I'm asking is that I've got a comprehensive answer by the department. If you look at these, there are hundreds of cases which are here pertaining to illegal tree cutting. And if you notice, most of it, and in most of the columns you find in progress, inquiry in progress, inquiry in progress. You look at the wildlife section also, here also it says most of the thing. If you calculate the percentage of action taken and closed, 80% of the data given by the Honorable Minister is inquiry in progress. I would like to know from the Honorable Minister, in view of this, will you think of coming out and having some time-bound inquiry to sort out these matters which are there? And if you can give me assurance in the House is that you will have a notified squad. There's no point going on inquiring. From 2012, 2013 cases are still in progress. Will the Honorable Minister give me a commitment is that first, whether there will be any kind of notified squad designated by the department to put a stop to this with specific powers, and second thing, all these cases mentioned, will you, which are starting from 2012, 2013, which are still in progress, will you give me an assurance that these cases will be closed at the earliest as per the chart given by you? Speaker, sir, first of all, there is no specified squad because all field staff are supposed to protect the forests. Now, Speaker, sir, I do agree with the Honorable MLA that there is delay in settling some of the cases as given in the reports. However, delay in settling the cases is usually due to
investigating cases where the offender is unknown. Most of the cases where inquiry is in progress, it is because the offender is unknown. However, there are other reasons also why there are so many pending cases. However, the total cases booked during 2013-14 and 2014 and 15 are 471 in numbers, and out of these, 150 cases have been settled. Now, a committee under the chairmanship of the Conservator of Forests is specially formed to monitor timely and speedily dispose these cases. All complaints, Speaker Sir, are taken seriously and cases are booked. Serious cases are also filed in the court of law. Because I just want assurance from Honorable Minister, I have gone through this whole thing. I know that there are delays, there are issues that are involved pertaining to this. Whether you will consider having a squad, a notified squad with specific powers in North and South Goa, so people also fear that this squad, if action is taken on time with specific powers, will you consider having these two squads for North and South Goa to make life more easier for the department? Speaker Sir, I will definitely look into the request made by the Honorable MLA. Sir Pramod Sawant. स्पीकर सर, मी ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हटलं त्याप्रमाणे त्यांच्याकडे नोटिफाईड स्क्वॉड ना तांच्यांनी आनी तेंच्यो सगळ्यो ज्यो केसीस आसा त्योय बी तेंच्यांनी अननोन मनशांचेर घातलेल्यो आसा तांकां मनीसूय कोण तो कळना. म्हाका दिसता हाज्या पयलीं तेंच्यांनी फॉरेस्ट गार्ड घेवपाचें केल्लें आनी म्हाका दिसता जे फॉरेस्ट गार्ड जर आसलेले जाल्यार एटलिस्ट ह्यो इल्लिगल ट्री कटिंग्स जे आसा फॉरेस्टांतलें हें बरेंचशें कमी जातलें आसलें. हे फॉरेस्ट गार्ड स्पीकर सर इतके दीस तांच्यांनी पेंडींग कित्याक दवरल्या हें म्हाका सांगचें, कारण ते जाता तितके बेगीन फॉरेस्ट गार्ड घेतले जाल्यार ते क्लियर जाता आशिल्लो. ते कित्याक घेवंक ना आनी केन्ना घेतले हो तेंच्यांनी विशय क्लियर करचो. Speaker Sir, one of the difficulties faced by the department to settle these cases is shortage of staff, as mentioned by the Honorable MLA, and the file for recruiting forest guards is in process, and hopefully within the next 6 months we should be able to have more forest guards to take care of the forests and the trees. Vijay Sardesai. Because this file for processing of forest guards, it is in process from when? You have said that it will be in the next 6 months you will have it processed. But how long is it getting processed? Speaker Sir, Because we have presently the proposal, She said, केन्नाच्यान 3 वर्सां pending she has already. Speaker Sir, most probably the Honorable MLA is referring to the recruitment of 400 special forest guards. Now this process had started 2 years ago. Almost, I think, 2/3 of the procedures were completed. However, this was a special scheme started. In particular, Michael Lobo. one second, in particular with respect to the mining constituencies because of the stoppage in mining. Because what's so special And about therefore, now these forest guards, salaries of these forest guards were envisaged to be paid through Campa fund. But when we contacted Campa, they said that these funds cannot be used to pay salaries. And therefore, the scheme has come to a stoppage. So those 200 guards are gone. Those 200 special guards are gone. Not 200, 400. Michael Lobo?